Pakéling Rahina Nyepi sané sinarengan sareng Pakéling Rahina Saraswati, kaaptiang nénten raris ngirangin semertin pakéling rerahinan makakalih punika. PHDI Bali taler sampun ngicén pakesiar ngeninin indik pula pali pamargin Rahina Nyepi wiadin Saraswati. Ring warsané puniki, pakéling Rahina Saraswati nemonin rahina sané secara Umanis Watugunung, sinarengan kawéntenanipun sareng pamargin panyepian warsa Saka 1940. Ngarepin parindikan punika, PHDI Bali nglaksanayang parum sareng makudang-kudang angga, saha ngamedalang makudang-kudang pamutus. Silih tunggilipun, dudonan pamargin Saraswati patut kapuputang sadurung galah 6 semeng, nemonin rahina sané secara wuku Watugunung. Pamargin panyepian raris kakawitin saking galah 6 semeng kantos bénjangné ring galah 6 semeng. Wakil Bupati Tabanan Komang Gedé Sanjaya ngaptiang mangda pamargin Saraswati prasida kamargiang nganutin sareng pakesiar PHDI Bali, saha pamargin Rahina Nyepi taler prasida mamargi antar. Pamargin Banyu Pinaruh wau raris kakawitin galah 6 semeng, sasampuné puput ngamargiang catur brata panyepian. Nah, dengan jelas kita saling toleransi lah. Pas Nyepi ini bagaimana kita sama-sama saling menjaga kerukunan umat kita di Kabupaten Tabanan. Syukur astungkara ada umat Muslim, Buddha, Kristen, kita saling menjaga dan memahami dan mengerti. Apalagi di saat Nyepi ini bahwa bertepatan juga jatuhnya hari Saraswati. Nah, himbauan dari para Parisada Hindu Dharma Provinsi Bali, bagaimana kita jam 6 pagi sudah melaksanakan brata penyepian. Jadi kalau ada warga kami melaksanakan hari raya Saraswati, lakukanlah sebelum jam 6 pagi. Mungkin dini hari lah, silakan melakukan, seandainya ada puja wali atau petirtan, ada odalan dan lain-lain, lakukanlah sehingga jam 6 itu betul-betul tertib sudah kita bersama melaksanakan catur brata penyepian. Pamargin Rahina Nyepi ring warsané puniki taler kaaptiang mangda nénten wénten sané kantos ngwetuang biuta, napi malih kantos wénten prakara sara. Trimaja, Bali TV.